Kristu komo Señor di Sabat. Lesa pa estudio di e siman aki, Marko unu 21, 6, 2, Lukas 4, 17 te 19, 31 te 37, 2 Korintionan 5, 17, Lukas 6, 1 te 11, 13, 10 te 16. I nan a yega na Kapernaum, i mes ora riba dia di sabat el a bai den snoa i a kuminsá siña e hendenan. I ora a bira sabat, el a kuminsá siña e hendenan den snoa. I hopi hende ku a tend'é a keda asombrá, i nan a puntra, For di unda e hòmber aki a saka e kosnan aki? I ta ki sabiduria esaki ta ku a wòrdu duná na dje? I ta ki milagernan esaki ta ku su mannan ta hasi? I nan a dun'é e buki di profeta Isaías. I el a habri e buki i a haña lugá kaminda tabata pará skirbí, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa mi prediká evangelio na e pobernan. El a manda mi pa proklamá libertat na e prezunan, restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí, pa proklamá e aña agradabel di Señor. I el a yega Kapernaum, un stat di Galilea, i e tabata siña nan riba dia di sabat, i nan a keda straño di su siñansa, pasobra su palabra tabata ku outoridat. I tabata tin un hende den snoa ku tabata poseí pa e spiritu di un demoño impuru. El a grita na bos altu, Laga nos! Kiko nos tin di hasi ku bo, Hesus di Nazaret? Bo a bin pa destruí nos? Mi sa ta ken bo ta, Esun Santu di Dios! I Hesus a reprend'é, bisando, Keda ketu i sali for di dje! I ora ku e demoño a bent'é abou na suela meimei di nan, el a sali bai for di dje sin hasi ningun daño. I nan tur a keda asombrá, i nan tabata diskutí nan ku nan, bisando, Ta ki palabra esaki ta? Pasobra ku outoridat i poder e ta ordená e spiritunan impuru i nan ta sali. I e notisia tokante di dje tabata plama den tur e barionan i distritonan ei banda. P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta, i e kosnan bieu a pasa kaba, ata, tur kos a bira nobo. I awor a sosodé ku riba dia di sabat e tabata pasando dor di e kunukunan di meishi, i su disipelnan tabata kita e tapushi di meishinan, frega nan den nan man i kome nan. Ma algun di e fariseonan a bisa, Pakiko boso ta hasi loke lei no ta permití pa boso hasi riba dia di sabat? I kontestando nan Hesus a bisa, Ni lesa boso no a lesa loke David a hasi ora ku esnan ku tabata huntu kuné a haña hamber, kon el a bai den kas di Dios i a kohe e pan konsagrá kome, loke lei no ta permití pa ningun hende kome, sino solamente e saserdotenan, i a duna esakinan na esnan ku tabata huntu kuné? E tabata bisa nan, E Yu di hende ta Señor di sabat. I a sosodé riba un dia di sabat ku el a bai den snoa i tabata siña e hendenan, i einan tabatin hòmber kende su man drechi tabata seku. I e eskribanan i e fariseonan tabata ten'é bon na bista pa wak si e tabata kura riba dia di sabat, pa nan por a haña motibu pa akus'é. E tabata siña riba dia di sabat den un di e snoanan, i mira, tabata tin un muhé ku pa 18 aña tabata tin un spiritu di malesa, i e tabata tur doblá, i ningun manera no por a stret su kurpa. I Hesus a mir'é, i el a yam'é serka dje, i a bis'é, Muhé, bo ke ta liber di bo malesa? El a pone su man riba dje i mes ora su kurpo a bira stret atrobe. El a kuminsá glorifiká Dios. I e ofisialnan di snoa, indigná pasobra Hesus a kura hende riba dia di sabat, a kuminsá bisa e multitut, Tin seis dia ku un hende mester traha. Bin anto riba e dia ei pa wòrdu kurá i no riba dia di sabat. Ma Señor a kontest'é i a bisa, Boso, hipokritnan, kada un di boso no ta lòs su bué òf su buriku for di pesebre i hib'é pa bebe awa riba dia di sabat? I e muhé aki, siendo un yu di Abraham, kende Satanas tabata tene mará diesocho aña, e no mester a wòrdu librá for di e kadena aki riba dia di sabat? E versíkulo di memoria, E sabat tabata hasí pa hende, i no hende pa e sabat. P'esei e Yu di hende ta tambe Señor di e sabat. Marko dos, 27 i 28. Aunke ku Lukas a skirbi su Evangelio primeramente pa e paganonan, e ta signifikante ku kuantu frekuensia e ta referí na e sabat. Di e 54 bia ku e Evangelionan i Echonan ta referí na e sabat, 17 ta den Lukas i nuebe den Echonan. Tin nuebe den Mateo, 10 den Marko i nuebe den Juan. Komo un pagano kombertí, Lukas seguramente a kere den e sabat di shete dia pa hudiunan meskos ku e paganonan. E promé binida di Kristu no a hasi diferente enkuanto wardamentu di e sabat. En bèrdat, Kristu durante di su ministerio terenal a enfatisá e sabat, su afirmashonnan ku ta hala mara den tur su siñansa. E a mustra reverensia pa e institushon ku e mes a duna. Den su dia e sabat a bira asina korumpí ku su opservashon a reflehá e karakter di hendenan egoista i inkonsistente, mas bien ku e karakter di Dios. Kristu a pone un banda e siñansa falsu pa medio di kua esnan ku tabata bisa ku nan konosé Dios a mal represent'é. Ellen G. White, Prophets and King, página 183. Lès di e siman aki ta bai over di Hesus komo e Señor di Sabat, kon e a ward'é i kon e ta pone un ehèmpel pa nos siguié e práktika di opservá e promé dia di siman komo e Sabat no tin aprobashon ni den Kristu ni den Tèstamènt Nobo.